โอเคนะครับกลับมาพบกับ Horizon Forbidden West กันอีกครั้งนะครับคราวนี้จะเป็นพาร์ทเนื้อเรื่องแล้วนะฮะเนื้อเรื่องหลักเลยซึ่งผมได้ไปเคลียร์เควสตามที่ต่างๆนะฮะที่รับเอาไว้นะฮะก็เยอะอยู่นะฮะตอนนี้ผมก็มาอยู่ฐานที่อยู่ใกล้ๆกับฐานเราแล้วนะฮะเป็นแคมป์ใกล้ๆกันนะโอเคเดี๋ยวเราจะกลับไปที่ฐานเราก่อนนะฮะเพื่อดำเนินเรื่องหลักต่อนะครับเพราะตอนนี้เราได้ส่งแม่นางเขาเรียกอะไรนะอันบางคนก็อ่านว่าเอวาบางคนก็อ่านว่าเอาวาจริงๆแล้วคือชื่อว่าเอวานะครับผมคนนี้เขาส่งมาเหมือนก็เป็นทูตคอยติดต่อกับเรานะแล้วประสานงานกับเผ่าของเธอด้วยนะว่าเราเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมอย่างเงี้ยอะไรที่เป็นประโยชน์จากทางเผ่าเขาก็จะส่งสัญญาไปบอกทางเผ่านะว่าโอเคอันนี้นะเราไปทำอันนี้มานะรายงานให้นะเหมือนกับเป็นพูดกึ่งไปสายลับนะแต่ก็โอเคแหละก็ไม่เป็นพิษเป็นภัยอะไรมากมายเพราะเราก็ทำภารกิจนอกแคมป์ตลอดอยู่แล้วซึ่งในแคมป์ก็ไม่มีอะไรฮะเป็นแค่เหมือนกับเป็นที่สำรองนะเป็นที่สำรองข้อมูลของเรานั่นแหละฮะก็จะมีไกอาเนี่ยเป็นหัวเรือใหญ่ในด้านข้อมูลนะแล้วน่าจะมีเอวาเนี่ยนะฮะเป็นเหมือนกับเป็นเลขาให้นะครับแต่นางก็บู๊เก่งใช้ได้เหมือนกันนะบางทีก็พึ่งพาได้เหมือนกันแต่ถ้าคนที่สายเวทที่พึ่งพาได้จริงๆนะผมว่านะโซครับที่อยู่เผ่าที่ช่วยเขาช่วยให้ที่พักเราตอนที่เราบาดเจ็บนะฮะช่วงแรกๆที่ตอนนี้กำลังกิ๊กอยู่กับวาวอะไรอย่างนี้นะฮะนั่นแหละฮะเขาคอยปาเวทแจมให้เราตลอดเวลาเราแบบอยู่ข้างหลังเนี่ยเขาระวังหลังให้เราดีมากครับเป็นพันธมิตรที่ดีอยากให้เขาไปถึงจุดสุดทางกับเราด้วยนะเขาไม่ได้แบบคอยเป็นกำลังให้เราแล้วก็สานสัมพันธ์ได้ระหว่างเผ่านอร่าของเอรอยกับเนี่ยน่าจะเป็นพันธมิตรกันอย่างนานๆเลยแหละเพราะได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาก็ทั้งภาคสองเนี่ยนะก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีนะอันนี้คือสรุปย่อๆนะครับผมที่ผมไปทำเควสมานะถ้าใครอยากสัมผัสเควสเสริมมันมีเควสหนึ่งนะฮะที่เราจะต้องไปอยู่ท่ามกลางการขัดแย้งของสองเผ่าแล้วเราต้องเลือกเข้าข้างไม่สองเผ่าดิเผ่าเดียวกันนี่แหละฮะแต่ว่าสองกลุ่มนะฮะคือเราต้องอยู่เลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งไม่ผู้หญิงก็ผู้ชายนะคือถ้าเราเลือกผู้ชายฝ่ายหญิงก็จะเป็นศัตรูกับเรามาโจมตีเราแต่ถ้าเราเลือกฝ่ายชายเราก็จะต้องไปโจมตีร่วมกับฝ่ายหญิงไปเฮ้ยเดี๋ยวนะถ้าเลือกฝ่ายชายเราก็จะเป็นผู้ศัตรูกับฝ่ายหญิงแต่ถ้าเราเลือกฝ่ายหญิงก็จะเป็นศัตรูกับฝ่ายชายซึ่งเราเป็นผู้มีพระคุณทั้งสองฝ่ายดังนั้นเนี่ยเป็นศึกที่ยากมากเราอยู่ที่คุณนั่นแหละฮะว่าคุณจะเลือกใครนะครับซึ่งอันนั้นนี่ผมแบบค่อนข้างทำลายหัวใจผมมากเลยตัดสินใจยากมากครับโอ้โหพูดตอนแรกผมตัดสินใจไม่เข้าข้างใครแต่สุดท้ายเขาบังคับให้เราต้องเลือกฮะโหดมากอ่ะเป็นเควสที่แบบโอ้โหสุดๆอะโอเคเราไม่พูดพร่ำกันนานนะครับเดี๋ยวคลิปจะยาวนะเรากลับไปที่ฐานกันเลยดำเนินเรื่องหลักกันเลยครับไปหาเอวาก่อนนะเพราะเราส่งนางมาในพาร์ทเรื่องคราวที่แล้วนะโอเคเรากลับไปหานางกันที่ฐานนี่แหละฮะโอเคปกติผมต้องปีนหน้าผานะแต่คราวนี้ผมซิปไลน์ขึ้นมาเลยอย่างเร็วนะฮะไม่ได้กลับมาซะนานเลยกลับมาครั้งสุดท้ายรู้สึกมาช่วยเควสเซอร์ของโคทาโร่นะให้เขาได้แขนใหม่นะโอเคแล้วหลังนั้นก็ไม่ได้กลับมาอีกเลยนะฮะโอเคเป็นไงบ้างแล้วฐานเรา ดูลกลุงลังขึ้นนะเนี่ย โอเคไปหาเอวากันก่อนดีไหมหรือยังไรนางน่าจะอยากคุยกับเรามีติ้งหน่องขึ้นมาละโอเคเดี๋ยวเราไปคุยกับเอเลนก่อนนะครับโอเคมาคุยกัน Heard you had an interesting time, thieves. Maniacs, lava, what's not to like? I'll remember that next time I go traveling. At least I got what we needed to trap Hephaestus. Good thing I got my gear ready then. Oh, before I forget. Here. Something to commemorate our mission. We did good together. Yeah, we did. You look tired. Ha! You never want to hold back, are you? I've just been making sure that I got everything down for this mission of yours. I wouldn't want to be the usual screw-up out there.
You'll do fine, Erend. Have you spoken with Alva yet? Yeah, when she's not reading the archives like a giddy kid drinking her first ale. She took to that new focus quick, that's for sure. I gotta say, I'm a little jealous. But I can see why you two hit it off. What's wrong with your shoulder? Yeah, it hurts a little. Yeah, maybe a lot. What'd you do? Well, I tried to arm wrestle with Catallo. Yeah, maybe that wasn't such a great idea. I was just curious to see if that new arm of his was as strong as it looked. Turns out it really is. I should get going. As soon as you want us heading out to those cauldrons. I'll give you the heads up. Fresh from the wilds, are we? Now that I have Omega clearance, we can grab Hephaestus and finally have the advantage over the Zeniths. Can't wait to see their faces as they stare down a bunch of charging thunderjaws. Better them than us, for once. Once Gaia is back up and running, I expect you to put all your training to good use. The seeds have been planted. All they need is a chance to bloom. What? I thought that was pretty good. Zoe liked it. I'm glad you and Zoe found each other. Don't forget, you're to blame for that. It's, a lot greener in here, isn't it? Yeah, Zoe's been bringing all kinds of plants in here. Says a home should always spring with life anew. Well, it's nice. It livens up the place. I should go. Don't let me stop you. Welcome back. Good to be back. Have you met our new Quen guest yet? I could barely keep up as she gave herself a tour of the base. Varl gave her a new focus. Though when he told her she was free to access all the data we had here, she turned so pale I thought she'd faint on the spot. We showed her to the archive room so she could see for herself. She hasn't left the place since. Sounds like Alba. Oh, I also wanted to give you this. For helping with the land gods. Plainsong is in your debt. Thank you, Zoe. You deserve much more for all you've done. May the land always bloom in your steps. And yours? Read anything interesting lately? I found out the old ones use leaf infusions like the Utaru do. Tea, they call it. Apparently it helped soothe them. That and some sort of scented wax they used to cleanse their aura. Plus something called bubble baths. Me, I think I'll stick to singing to calm the nerves. I assume you've been looking into Demeter now that Gaia's merged with it? Yes. It's been humbling to know that the seeds I carry in this pouch came in turn from the seeds saved for Demeter in the old world. It gives me hope that the cycle of life will prevail now, just as it did before. Anything interesting happen while I was away? Aaron told us how you tracked down the Oseram supplying Regala with machines. In fact, he's quite adamant about relating the tale at least twice a day. But I can tell it meant a lot that you asked for his help. I wouldn't have been able to track them down if it wasn't for him. How are things with everyone? Slightly quieter. Aaron's been busy scouring data on his newest obsession. Apparently the old ones wrestled machines as some kind of performance. Called it metal versus meat. A must-see battle between steel and flesh, as Aaron likes to put it. You'd think we have enough of that going around as it is.
How to go with the chorus after we fix the land gods? They were shocked when I told them that our lands would soon be on the mend. I thought Fane's eyes would pop out of his head. But of course they had no choice but to take it as good news, even if it meant all their preaching about meekly accepting our doom was exposed as rot. To be honest, I found the conversation to be highly enjoyable. I'm glad. You deserve it. They're lucky that you never gave up on saving them. I need to get going. Right. You've retrieved the Omega clearance. That means we'll be going after Hephaestus soon. I'll make sure my gear's ready. ไหนมาดูซิห้องนอนเราเป็นไงบ้างก่อนที่ไปเจอกับเอวาเราต้องเตรียมเกียร์เราให้พร้อมก่อนเพราะไม่รู้ว่ามันจะทริกเกอร์คัสซีนอะไรหรือเปล่านะฮะ He's like Gaia's own personal black. ยังไม่ออกจ้า โอเคเรามาคราฟอะไรบางอย่างกันก่อนให้พร้อมโอ้โหอะไรกันเนี่ยไหนดูหน่อยสิสายเบิร์นก็มาครับต่อดีครับผมโอเคมาสุดทางได้เท่านี้เองเนอะเดี๋ยวมันมีงานหนึ่งเหรอทางไหนอ่ะไม่ใช่เนาะอันไหนดูได้เป็นประโยชน์ไหมถ้าเป็นประโยชน์ก็จะอัพนะฮะนั่นไงเป็นประโยชน์จริงด้วยอันนี้ของแรงไพ่ตายไม่อัพไม่ได้ครับอันนี้เพราะไอ้ธนูเทพที่ได้มาจากลาบาลองนี่ไม่ได้ช่วยอะไรเลยฮะใครคิดว่าจะได้ธนูเทพมานะครับแล้วจะดีขอบอกนะฮะว่าเอามาปุ๊บเนี่ยเก็บไว้เก็บเข้ากลุ่มไปก่อนนะแล้วก็มาอัพหาตัวที่อัปเกรดมันนะฮะมาอัพมันนะ ไม่งั้นโอ้โหยิงเปาะแปะมากฮะเต็มที่ก็50 ไม่ได้เข้าอะไรเลยหวังว่าจะเป็นหลักร้อยดันกลายเป็นหลัก10ผิดหวังอย่างรุนแรงพอต้องอัปเกรดเต็มมันถึงจะเทพฮะค่าเจาะก่อนและค่าคูณสแตทมันจะสูงแต่ถ้ามาเพียวๆแต่แรกเริ่มผมขอเรียกมาว่าธนูเทพนูบ นูบมากๆนูบแบบสุดๆโอเคพร้อมสับและแน่นอนครับเราจะต้องอัพทักษะด้วยเช่นเดียวกันมีทั้ง5ฉากผมว่าอัพตัวนี้ไปเลยก็ดีนะมันครบพอดีครบเลยฮะโอเคสกิลทรีเริ่มเต็มฮะเดี๋ยวมาอัพอันนี้ต่อฮะอีก1อันแล้วก็จะไปอัพผู้รอดชีวิตอีก1อันโอเคครับตามนี้ฮะเราต้องไปตีกับน้องลิงอีกแล้วเหรอเพื่อเอาหางเข้ามาอีก2เอาล่ะเรามาคุยกับต้นเรื่องของเราเลยดีกว่าฮะอันวาอิปาฮิเมอร์ไม่ใช่อันวาเฉยๆครับห้องนางนี่น่าอยู่สะอาดสะอ้านไปเลย Aloy,
Right to work, I see. There's just so much. I mean, we knew of artificial beings that served the ancestors, but Gaia? Oh, she's amazing! And you, a true reincarnation of an ancestor. Genetically speaking, of course, not like the, late CO. And there's more ancestors out there, returned from beyond the stars. Of course, they're trying to kill us, which is not great. And Eric Visser is with them, which is disturbing. And then there's Hephaestus, and... Okay. How about we take it one step at a time? You're right. I also owe you an explanation for everything that happened at Landfall. You mentioned Eric Visser? How do you know about him? The Zenith who tried to kill you? He is known to the Quen as the Protector. Combing through data related to his work led us to breakthroughs related to weapons and military tactics. Knowledge our rulers used to conquer and expand, to become the empire we are today. That's why he's one of our most revered ancestors. But based on your encounter with him, it appears he's even more ruthless than we ever imagined. Yet another distorted interpretation in the legacy. Well, at least you're piecing together the truth. If only the overseers back home would do the same. Beta mentioned other Zeniths. Tilda, Verbena, and Gerard. I'm afraid I don't know anything about them. Whatever legacy they left behind, the Diviners haven't recovered. Back at the greenhouse, you spoke of knowledge forbidden to your people. Diviners are meant to seek out the truth in the legacy, and many Imperials sponsor them in the hopes they'll find something the Empire can put to use, thus gaining favor with the Emperor. But the Board of Overseers claims certain truths are detrimental to the stability of the Empire, like discovering one of our revered ancestors ended the world. That is why Diviners are only allowed to access segments of the legacy. Only Overseers can view it all. It ensures that any heretical data can be contained and retrieved before it can spread. What happens to Diviners who break the rules? I never had the courage to ask. You mentioned the reason you came here was to help your family. Your sister... Her name is Alika. Our parents are commoners, peasants, really. When I passed the divination exams, they were so proud. It brought honor to our family and increased rations. Only Alika begged me not to leave for the research academy. Why? What happens there? Alika knew that once you enter, you're not allowed to leave or see anyone, not even your family. Unless you can get special permission and an escort by an overseer. It sounds harsh. Like the focuses we keep, Diviners are few in number, and the Empire is, well, fearful that outsiders will try to steal our knowledge. Last time I was allowed to see my family was just before our voyage here. Because of my position, I was able to get them refuge from the floods within the capital. But if our crops don't recover soon, they'll starve to death along with everyone else. I promise I'll do my best to make sure it doesn't come to that. The ancestors, is that what your people call the old ones? Yes and no. The ancestors are the greatest of the old ones. Those whose legacy taught us agriculture, medicine, warfare, leadership, and patronage of the science and arts. The CEO called Elizabeth Sobek an assistant. What's that about? Right. Well, any old one who has made minor contributions or worked extensively under one of the ancestors is called an assistant. That's how we thought of Sobek, until we met you. Our limited access to data past the late 2040s has obviously misinformed our view of the past. You said you owed me an explanation for what happened in Thebes.
I'm listening. Right. I'll start at the beginning with the CEO. He was an Imperial, the Emperor's nephew, in fact. As such, he sponsored many diviners to search the legacy for anything that might help the tribe, and himself. He took a special interest in anything related to Ted Faro, whom we consider the greatest of the ancestors. Ted Faro, revered ancestor. That's tough to take. I know better now, of course. Anyway, the diviners discovered that Faro spent a great deal of time in San Francisco. In fact, many of the most important ancestors did. So the Emperor's nephew convinced him that an expedition across the ocean might solve our most pressing problems. If only we could find the right data in this fabled city. Perhaps we could roll back the floods and storms that threatened our people. The Emperor declared that all the tribe's resources be poured into this endeavor. Dozens of ships were built, scouting missions were dispatched, and the Emperor's nephew was named CEO, one who wields the legacy for the good of the Empire, the living embodiment of Ted Faro, the Renewer. It may seem strange now, but for a time, he carried all of our hopes. We really believed he would save us. We had no idea just how perilous the journey would be. You said the expedition across the sea was more dangerous than you thought it would be. What happened? We lost most of our ships to hurricanes, and scores of soldiers perished to hunger and disease. And that was before we even hit the coast. Once we landed, machines ripped our patrols apart, and we struggled to replenish our rations. There were bright spots, to be sure. We found Thebes and the greenhouse, but nothing improved the CEO's mood as his dreams of saving the tribe were slowly dashed. He became more and more obsessed with Thebes and what lay behind its door, and more convinced that the title of CEO was no mere honorific. You heard him, spouting nonsense about Pharaoh's essence and some kind of becoming. We knew these weren't the words of a sane man, but he was quick to put any who spoke out in front of a firing squad. What a great guy. The Quen are wrong about many things when it comes to the legacy. I can see that now. But what the CEO became was a complete perversion of what principled diviners stand for. The pursuit of truth. I'm sorry you had to endure his madness. I'm just glad it's over. For everyone. So, Bohai, your overseer. Will he run things better than CEO? He won't execute people on a whim, if that's what you mean. But he's hardly a paragon of integrity. I can't tell you how many times he took credit for data in the legacy that I uncovered. The best thing I can say about him is that he can be trusted to always do what's best for him. Yep, sounds about right. I see you've been using your new focus. It's been fascinating. So much better than the version the Quen have. What would have taken me years to sort through, like the database you helped me recover, with this, I've been able to establish search parameters to speed up the process. This could revolutionize how diviners analyze the legacy. That is, whatever part of it the overseers would actually let us study. You wanted data, you'll find lots of it here. A diviner has never had this sort of unsupervised access to archives such as this. And knowing you, I suspect there is much that would normally be forbidden held within them. But I was sent here to help you. I would be remiss to ignore any truth laid before me. Maybe it'll help the Quen find their way back to the path of truth. I imagine you don't know anyone here that well yet, but they're a good group. It's funny because one of your friends is, well, another you. Not that you are the same person at all. I mean, you are, as in, you're both genetically Elizabeth Sobek, but even so, you're different. Yeah, we are.
I hope everyone's been treating you okay. Oh, yeah, of course. They've all been extremely welcoming. And they share the knowledge they learn on their focuses with each other freely. It's refreshing. Back home, diviners can only share data with the permission from the overseers. Sounds restrictive and stifling. Yeah, you are not wrong. Anything new around here? Kotalo showed me the schematics for his new arm. I recall reading about robotic limbs within the legacy, but I never thought I'd see one in action. Technology like that would be treasured back home. Think of what it could do for injured workers or soldiers. But knowing the Imperial family, they would use it for different purposes. Their own. Replacing body parts as they grow older. Like the Zeniths. Exactly. I need to get going, but if you need anything... All I need is to help you succeed in your mission. The plan Gaia told me about, to capture Hephaestus, it will help set things right. I hope so. Then I will do whatever I can. I promise. โอเคครับโอ้โหมันเลยฮะฟังบทสนทนาเนื้อเรื่องมาเต็มมากพาร์ทนี้ ก็คือว่าพอเขาเข้ามาถึงนี่นะฮะเขาก็เล่าให้เราฟังเกี่ยวกับเรื่องของเผ่าเขาด้วยนะฮะว่าเนี่ยมันมีแบบเขาเรียกอะไรนะเป็นกำแพงกันไม่ให้ทางพวกคนเนี่ยได้รับรู้ความจริงที่เขาควรจะรู้อะนะในส่วนที่เขารู้ได้ก็เพราะว่าเขาเป็นผู้อย่างรู้ไงฮะถูกเลือกและสอบผ่านเป็นผู้อย่างรู้เขาก็เลยสามารถที่จะเข้าได้บางส่วนนะแต่ก็ไม่มีสิทธิ์แบบว่าถ้าเกิดไม่มีผู้ติดตามคอยชี้แนะหรือชี้แจงอะไรนะเขาก็ไม่มีสิทธิ์ทำอะไรมากมายกว่านั้นนอกจากอ่านหนังสือไปวันๆนั่นเองนะถ้าเพื่อนเขาพูดให้เข้าใจง่ายๆคือนั่งอ่านหาข้อมูลวันๆแล้วก็มีอันไหนดีก็เอาไปรายงานนายแค่นั้นเองจบแล้วว่าคือไม่สามารถที่ออกไปไหนได้ด้วยนะถ้าเกิดไม่มีเป็นเขาเรียกอะไรนะไม่มี policy ให้ออกอะครับถ้าเขามี policy ให้ออกเนี่ยเขาก็สามารถที่จะออกไปค้นหาข้อมูลตามพวกซากเก่าของโลกอารยธรรมเก่าได้นะตามที่เขาสงสัยคือต้องขออนุญาตทุกอย่างอะเอางี้ง่ายๆอะคือออกไปทำอะไรโดยภารการไม่ได้นะฮะพอมาถึงที่นี่เนี่ยพอเขาได้อันล็อกโดยไอ้เลรอยเนี่ยให้วาวเนี่ยให้โฟกัสอันใหม่เขาเนี่ยเขาได้อันล็อกข้อมูลแบบโอ้โหเหมือนอารมณ์แบบประมาณว่าคุณเปลี่ยนประมาณว่าคุณเปลี่ยนเขาเรียกอะไรนะคุณเปลี่ยนมือถือใหม่อ่ะจากเดิมแบบใช้รุ่นเก่าที่สุดๆอ่ะแล้วมันคือเปลี่ยนเป็นโหไมโครโปรเซสเซอร์แบบระดับแบบชิปอาร์มเทคอะไรขนาดนั้นนะแบบยกระดับปุ๊บนี่ข้อมูลไหลมาเป็นโอ้โหคือทำไม่ทันน่ะนางบอกว่าโอ้โหมันมีอะไรต้องทำเยอะแยะแต่ที่แน่ๆนางมาช่วยเราแน่นอนอันนี้คือประสงค์หลักที่นางมาที่นี่เจตจำนงหลักเลยเรามาช่วยเราในการโปรเซสข้อมูลและบางทีก็ออกไปช่วยภาคสนามด้วยนะทำงานควบคู่กับไกอาโอ้โหงานนี้มีสำนักข้อมูลมีตัวย่อยด้วยเราทำงานง่ายขึ้นแน่นอนฮะสบายละทีนี้เรามาส่งเควสกันก่อนดีกว่าตรงนี้ไม่รู้ว่ามันยังไงนะเราเก็บมาเยอะเหมือนกันก่อนจะถึงศึกสุดท้ายเนี่ยผมว่านะผมควรจะเก็บให้ครบพวกนี้เลยอะเพื่อที่จะสร้างกองทัพน่าจะใช่นะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดจากการดูข้อมูลมาเนี่ยนะตัวเนี้ยถ้าเรายิ่งสามารถสร้างเก็บชิ้นส่วนมันมาได้เยอะเท่าไหร่เนี่ยเราสามารถที่จะสร้างสัตว์ที่เป็นสัตว์จักรกลเนี่ยในพาร์ทสุดท้ายเนี่ยเพื่อให้โจมตีกับผู้ลุกลานได้อย่างง่ายดายขึ้นนะผมไม่รู้ผู้ลุกลานจะเป็นฝ่ายไหนนะเท่าที่ศึกษาหาข้อมูลมาเนี่ยคือธีมของเรื่องนี้ก็คือจะมีอีกเผ่าหนึ่งหรือแบบในตอนศึกใหญ่ครั้งสุดท้ายอ่ะเนี่ยเขาถึงเป็นแผนของไกอาทำให้ผมเข้าใจได้แล้วว่ามันจะต้องสร้างสัตว์จากกลเนี่ยขึ้นมาเพื่อลุยในครั้งสุดท้ายนะครับซึ่งคงอีกสักพักใหญ่ฮะเพราะตอนนี้เราเพิ่งเล่นไปประมาณ 60% ของเรื่องเองนะน่าจะอีกยาวอ่ะประมาณ 40% อีกโหเยอะอยู่นะฮะ
ยังมีเนี่ยฮะยังมีเขาเรียกอะไรนะยังมีดันเจี้ยนอีก2-3ดันเจี้ยนที่เรายังไม่ได้ไปนะฮะซึ่งเนี่ยพาร์ทนี้แหละกับพาร์ทหน้านะเราจะได้ไปกันนะครับน่าจะเป็นดันเจี้ยนที่ชื่อว่าเจมินายนะฮะซึ่งเราได้เผลอพลาดลงไปเซอร์เวย์นิดหน่อยละนะแต่ก็ไม่ค่อยมีอะไรฮะเราแค่ลงไปเดินดูชั้นแรกเล็กๆน้อยๆนะฮะนี่เราจะไปจริงแล้วพาร์ทนี้โอเคเดี๋ยวดูเวลากันแป๊บหนึ่งนะโอ้แค่เฉพาะเนื้อเรื่องอย่างเดียวก็ฟาดเข้าไปแล้ว30 นาทีเราต้องรีโปรเกรสละนะครับโอเคเลื่อนไปที่ภารกิจหลักเลยเจมินายบางคนอ่านเจมินี่ถ้าคนไทยอ่านว่าเจมินี่ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมอ่านเจมินี่นะครับแต่จริงๆแล้วคือต้องเรียกว่าเจมินายหรือใช่ฮะถ้าออกเสียงให้ถูกก็คือเจมินายโอเคเอาเควสไปส่งไกอาก่อนมาเยอะเลยแล้วเดี๋ยวเราจะพาร์ทหน้าเราจะเริ่มเข้าสู่พื้นที่จริงกันแล้วนะครับอันนี้คือพาร์ทเรื่องเกริ่นก่อนนะฮะก่อนที่เราจะไปสู้จริงในพาร์ทต่อไปนะครับเพราะด้วยเวลาแล้วคงไม่น่าจะทันนะฮะโอเคเดี๋ยวมาส่งนี่ก่อนนะฮะเราเก็บไปเยอะเหมือนกันโมดูล Drones reconnected. นี่นะฮะเนี่ยเรายังเหลือโดนนี้ต้องหลายอันนะครับมีอะไรให้ทำอีกเยอะเลย1 2 3 4 5ทั้งหมด5อันนะครับโอเคตอนแรกมันไม่มีนี่นาอะไรอย่าบอกนะว่าเป็นสิ่งที่เราจะต้องหิ้วไปด้วยมันจะไม่กูด ความคล่องตัวจะเหลือ0ทันที I know your experience in Thebes was unsettling, but we have a new problem. Did something go wrong with Beta and the rig? Will we be able to transport you to Gemini? The rig is complete. The problem is Hephaestus itself. It has accelerated its proliferation throughout the Cauldron network, increasing its power. But with your subfunctions restored, we can still succeed, right? Correct. But the net effect is that absorbing Hephaestus will take longer than previously calculated. How long? Even with Omega clearance, my current estimate is that the merge will take 35 hours. And each hour increases the risk of detection by the Zeniths. Two cores. 2 overrides. What if the merge were carried out by 2 clones of Elizabeth Sobek, both armed with Omega clearance? How long then? Half the time? Hephaestus would be unprepared for the simultaneous labor of 2 operators, in addition to obvious synergetic efficiencies. Calculating. It would reduce the merge time to approximately 4.5 hours. Okay. Varl, it looks like we're gonna need Beta at Gemini. Do you think you can convince her? I don't know, but I'll try. What about our diversion? Are the pulse generators ready? Only a final test remains. I am confident that if fired in proximity to other cauldrons, the pulses will mask our activities at Gemini from the zeniths. Good. As long as Aaron can operate one without shooting himself in the face. Aloy, you better get down here. Beta's in bad shape. Okay.เอาละครับงานงอกเรื่อยๆเลยฮะเอาแม่นางสีแสวงหอเราดันป่วยซะงั้นลงไปชั้นใต้ดินด่วนๆเลยศึกใหญ่แล้วมาป่วยซะก่อนอย่างนี้ไม่ดีเลยนะเราจะไปทำไมเล่า I tried, but it's impossible. I don't think anything will convince her to go. We don't have a choice. Good luck.
Beta, you have to come with us. It's the only way. It's one mission. The most important one. We need you. Tell me why you won't go. What if they take me back? Alone, in a cell again. A slave. Forever.จะเลือกอันไหนดีครับคุณผู้ชมปกติผมจะตอบแบบมีแบบให้ใจนะแต่คราวนี้ดูมันลนๆว่ะ ตอบไงดีอะถ้าตอบจงเข้มแข็งมันก็ลนเหรอถ้าให้ใจมันก็น้ำหนักไม่เพียงพอถ้าเกิดขวาแบบดูความผิดปกติก็เหมือนก็เตือนไปหน่อยใช้สมองมันก็เอาวะผมเลือกหัวใจมาตลอดทางเลยไม่เลือกอย่างอื่นเพราะงั้นหัวใจตามไปแล้วกัน I'll protect you. As soon as we get Hephaestus, we'll come straight back here. The Zeniths aren't going to find us. You don't have to be afraid. No! You can't protect me. Nothing can protect me from them. I told you from the beginning we'll never beat them. It's hopeless. Beta. Leave me alone! You don't understand! You're right. I don't understand. We have the same genes, the same mind, the same heart. So why can't you find the strength to do what has to be done? Like Elizabeth would. Don't you think I've thought about that? I don't know what piece of Elizabeth I'm missing. I don't know what you have that I don't. I looked through all the data from your focus. You were raised as an outcast, shunned, and isolated just like me, so what's the difference? What's my defect? Beta, you don't have a defect. Beta, look, it's not a piece of Elizabeth. The difference is, I had him. Frost. He raised you, trained you, but he was never warm or loving. The day he died, the day he gave you that charm, he was going to abandon you. He wanted me to embrace the tribe. But then he gave his life for mine. He loved me in his own way. And that was enough. What did it feel like? It was like having the strength that was always there. It's still there. Even now I hear him in my head when things get bad. When it looks impossible, look deeper. And then fight like you can win. You don't have to go on the mission. We'll find another way. I'll go. You said you'd try to protect me. I believe you. But you have to promise me one thing. Yes, of course. If it goes bad,
If the Zeniths find us, I don't want to be their slave again. Do you understand? Okay. Promise? I promise. I could use as much time as you can give me to study up on the merge, to make it as efficient as possible. I'll be ready when you are. I swear. Aloy, whenever you're ready, come speak to me and I'll ask the others to make final preparations for the mission. โอเคนะครับผม เจออาการลนๆของเด็ก ของเด็กอีกแล้ว ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะเบต้าถูกเลี้ยงมาเหมือนกับเอลอยเลย แต่เอลอยเนี่ยดีกว่าหน่อยนึงตรงที่มีครูอีกแล้วทำไมชอบคุยกันจังเลยเนี่ยเวลานะโอเคก็คือเบต้าเขาเนี่ยเขาห่วงความปลอดภัยของตัวเองเขาก็อ้างไปเรื่อยว่าเนี่ยมันไม่สำเร็จลองอย่างนี้อย่างนี้แต่จริงๆแล้วคือตัวเองมันหลอนอย่าลืมสิว่าตัวเองเนี่ยยังมีแบบเขาเรียกอะไรมันมีคือคนเรานะมันมีคำพูดหนึ่งของคนโบราณเขาบอกไว้ว่าถ้าคุณยังมีประโยชน์กับใครเนี่ยเขาเนี่ยไม่ทำอะไรคุณหรอกเขาจะใช้คุณจนกระทั่งข้อมูลหมดประโยชน์นะเขาถึงเกลียดคุณทิ้งนะนี่แหละเป็นคำคมจากหนังหลายๆเรื่องที่เป็นอย่างนี้มาตลอดและในชีวิตจริงก็คิดว่ามีไม่น้อยเหมือนกันที่เป็นแบบนี้นะฮะในการที่แบบว่าเหมือนกับคุณถูกแบบเขาเรียกคุณถูกจับไปหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยไปรีดความลับทำอะไรเนี่ยในหนังนะฮะอันนี้พูดถึงในหนังแต่ว่าในชีวิตจริงก็อาจจะแบบเหมือนกับว่าให้คุณช่วยงานเขาซะจนแบบนะบางคนที่แย่ๆนะครับผมแต่ถ้าที่ดีๆก็เขาก็จะดูแลชีวิตคุณแบบปกติเนาะก็จะดีระดับหนึ่งนะโอเคตอนนี้เราก็กำลังระดมพลขั้นสุดท้ายเดี๋ยวเราไปหาไกอาก่อนนะโอเคเราไปกันเลยดีกว่าครับเหมือนกับมีอะไรจะคุยกับเราเนาะก่อนเริ่มภารกิจสุดท้ายหรือไงไม่รู้นะครับไปหาเอฟเฟทัสโอเค Hey, Gaia. So, me and Beta, I guess you heard what happened. Yes. I am continuously impressed by the complexity of human relationships. Despite the unpleasant circumstances that led to your quarrel, I am pleased to see you have both found an agreeable resolution. Well, two heads are better than one, right? Yes, I believe so. Are you ready to depart for Cauldron Gemini? Or we can continue our conversation, if you like. นางถามอย่างนี้ให้เราถามข้อมูลก่อนก็ได้ดิครับผมแต่เดี๋ยวขอดูเวลาแป๊บหนึ่งนะถ้าจะยาวโอเคยังไปต่อได้ครับผมสองหัวดีกว่าหัวเดียวดังนั้นการมีข้อมูลก็ดีเช่นกันทำให้สองหัวทำงานได้ไปในทางเดียวกันเนาะโอเคอ่านนี่ก่อนอันนี้อันเดิมครับไม่ต้องรู้ละอันนี้อันใหม่ครับ So, about Beta. I never really saw the difference between us until now. She's been through so much. Completely alone. You have both endured many hardships. Different in almost every respect, yet equally remarkable. I like to think of you as two miracles, born of Elizabeth Sobek. 3, then. Let's not forget about you, Gaia. All this data I've picked up in ancient bunkers and ruins. I guess I never really thought that other people would be looking at it. Based on my observations,
Your companions engage quite frequently with this material. Errand has asked on numerous occasions about birthday parties. He appears perplexed by the tradition of serving a sweet confection, as it conflicts with the Oseram tradition of serving sparkling stout ale. He also suggested we host a party for you, as a surprise. Yeah, no thanks. That is what I predicted. There's something I've been wondering. How could Ted Faro create a clearance level higher than Alpha? Elizabeth made sure he wouldn't interfere with the project. It is plausible he tasked his own engineers with creating a back door to the Zero Dawn system, without Elizabeth's knowledge. My predecessor did not even know of its existence until he activated it to purge the Apollo database. It is, in effect, a blind spot, one that will allow us to subdue Hephaestus. Is Catalo getting along with everyone? Yes, though he prefers to spend most of the time alone. He appears to be collating data on war machine progression and significant battles during the Pharaoh Plague, to aid in the creation of a war map of Operation Enduring Victory. I believe he aims to study the tactics of old world warfare. I'd be interested in seeing that. It appears to be a private pastime for him. He has repeatedly declined my offers to assist his research. How's all of us settling in? As soon as she arrived, Alva was eager to study the data in the archive. A particular file soon caught her attention. Information about a machine assistant devoted to keeping living spaces neat and orderly. I informed her that once I am empowered with the abilities of Hephaestus, I may be able to design such a machine. I'm sure she'll like that. When I set out to find a way to bring you back, I never thought we'd be here, like this. Among friends. They have all come a long way with their improvised educations. Varl has suggested that one day we might extend this model to more tribal inhabitants, once the biosphere has been stabilized. Yeah, that's not such a bad idea. As long as you're the one running the lessons. So now that you have Ether, Demeter, and Poseidon, how's the biosphere looking? In the local region, conditions have improved. Superstorms have subsided, water sources have been purified, and soil conditions remediated. These improvements will stave off environmental collapse for a few additional months. Well, with luck, soon you'll have Hephaestus. Then you'll be able to fix the biosphere for good, right? Correct. I will be able to design and produce robotic agents to permanently reverse the environmental damage that has accumulated. So our plan to capture Hephaestus. Let's go over it again. As you wish. Thanks to Beta's test, we now know that Hephaestus will not respond to your Alpha clearance. Which is why I got Ted Faro's Omega clearance. Correct. While you were gone, Beta constructed the transport rig and pulse generators. When we get to Gemini, I will need to be installed on one of the facility's cores. The second core is for Hephaestus. Using Omega clearance will allow you to trap it. And then you'll be able to absorb it. Not quite. You will need to manually remove Hephaestus's malicious code before the merge. How long will that take? Because the work will be split between you and Beta, it will take approximately 4.5 hours. And during that time, the others will create a distraction for us using the pulse generators, right? Correct.
They will each take position at a cauldron door and fire off their device. The energy surge should mask our activities until the merge is complete. And then we'll have everything we need to defeat the Zeniths. Sounds like a plan. I found some data in one of the rooms you unlocked. It mentioned that there are still functional seed banks beneath this facility. Why is it there? My predecessor was tasked with reconstituting the biosphere with primary and secondary plant species. Had everything gone according to plan, humans would have eventually been able to introduce tertiary species, including new crops. Can we access them now? Unfortunately, it will have to wait. I require control over the machines in order to access and distribute the preserved seed stock. And for that we need Hephaestus. It's something to look into later then. So the facility where I recovered Demeter used to be a Pharaoh agricultural research facility. It's where they created the biomass conversion system, but also adamantine wreath. Did Elizabeth know they were working on that? It is likely she was briefed on other efforts to combat the machine swarm, though her focus was devoted only to Zero Dawn. That makes sense. But they actually got the wreaths to work. If they've been able to deploy it against the Pharaoh Plague in time... Using the data you recovered on the project, I ran several simulations and have concluded that it would never have worked. In all scenarios, the Pharaoh war machines would eventually hack and deactivate the wreaths before they could contain the swarm. So Zero Dawn really was the only solution. There was a lot of data in the greenhouse facility about agriculture. Do you think it'll help the Quen fix their homeland? I will run a query. Complete. The data contains information about novel crop production methods, which may be beneficial to the tribe in the long term. But new crops aren't going to save the world, so I guess it's on us. It is. So Gemini has 2 data cores. I've never seen a cauldron like that. But you mentioned something about seismic activity? When my predecessor attempted to build the cauldron, construction was disrupted by a series of earthquakes. The data core had already been built, but the rest of the facility sustained damage. So, she began again. A second core was built. However, when more tremblers occurred, she abandoned the site. Lucky for us. Are the quakes still happening? No, though they did also create instabilities in other facilities in the region. Gaia? What would... Her presence is interwoven. It was listening to her... Yes, though I am glad she made... She was okay with that. Thanks, Gaia. So I, found Thebes. What do you think Ted would have done if his life extension treatments had worked? It seems he convinced himself it was his duty to guide future humans. Given the tribal nature of new humans, and his ability to use Omega clearance on the terraforming system, I imagine he would have convinced one or more tribes to worship him as their patriarchal deity. Okay. Yep, glad that didn't happen. Aside from Gaia Prime and Thebes, there was one other underground facility that was sealed before the Pharaoh Plague reached it. Elysium. The place where Zero Dawn staff and their families went to live out their lives. Do you know what happened to it?
Elysium was designed to provide life support for 100 years. My data indicates the facility went offline well before then. Did the Pharaoh Plague find them? Unknown. My connection to the facility was abruptly severed. So what will happen to this place while we're at Gemini? All systems within this facility will continue to operate. As Minerva will no longer be masking this location, the facility will be exposed to detection. Though without my presence, it is unlikely to attract attention. Let's hope so. Okay, people. It's time to head out. I'll get everyone together. Oh, อย่างเท่เว้ยเฮ้ย ขี่จักรกลก็สนุกเลยแยกย้ายกันทำงานส่วนเราไปเดี่ยวฉายเดี่ยวตามเคยหรือเปล่าอ๋อโอเคไปกับวาว Connections in place. Booting up. Beta, Aloy. I am fully installed on this core and ready to connect to the Cauldron network. It's good to hear your voice. Errand, everyone. Fire your pulses and sound off. I'm at my cauldron. This thingy, it's blinking. Did I do it right? In position at my cauldron. My pulse generator is blinking also. That means they're working. I'm in position and mine is too. Mine as well. Okay. Radio silence until I give the all clear. Signing off.